Kekéné, suba kekéné, kekéné. Asané cang jani iki nang igal drama. Kéné potong cang igal drama, tahu celéng betek nggak kéné. Cakti né, oh. Tapi sedulur nanti lagi, Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen ati ngatur ngayah niki malih to. Ini luar biasa. Berek kadén tiang sing ada nak mabalih kal jani. Ternyata ramé antusias luar biasa. Ini to. Mara pesu kan tiang to, tuh, Déwa Ratu. Mau gosip tiang kén ibu-ibu, ah. Kéngkén di kadén, oh. Makerah ati ibu-ibu dauh né ngetarang tiang. Wak, wak, boleh, wak, né pesuné loh apa muani, loh apa muani. Masaut ibu né dangin, wak, ini sakit hati dari pragina. Dah, mara macelep kén tiang dini sing baang kén sapa né. Srét, kéto misi duta Gianyar, kéto tiang. Stop, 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 Bu, stop, kéto. Tuunang kaca, tuunang. Ampura, Bu. Apa ya kadén? Ampura, Bapak, yang istri cewek. Coba cek, pasti wék. Jani cewek, dengan ini semangat cantik. Coba cek, pasti makatik. Aduh, sing kéngkén, sira tan uning. Dah macam-macam aja. Macam-macam kéné. Né kéné-kéné sados tiban cepok lekan. Apa ngawinang kéto? Oh. Nyén sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang ten. Praragan istri ten. Oh. Cang ba Sang Hyang Widi. Nyén ada bani. Nyén ada bani. Aduh. Déwa Ratu, luar biasa antusias, napi malih panitia sané nyanggra tiang mriki to. Maretung kéto tiang mriki besambut, durus niki, tempat beriasnya di bawah. Macelep tiang ka tongos mapayas, pih Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi, telung gelas maan téh. Kondén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka roko, teka minum magenepang. Bas sigap-sigap onyan dini panitia. Ungkul nang tiang sibuk ngapayas, kondén bakat amai ngal sisa dengan dia. Nah, tanyani layang apa, tak senang. Ibu, wau rauh, Bu. Ampun ini, Bu. Kan makta wédang. Ada. Demen ati mabalih sareng Ibu Gubernur, yén kéné undangné gedé, asalné maan amplop jani. Aduh. Yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang orang sing tiang lestariang budaya nyén bin. Saja, sing kéngkén kadung tiang, sing dadi nak wani memerankan to, sing dadi, sing kéngkén. Yén, oh, kadén onyang nak luh kal nak igal arja. Kal onyang igal drama. Kéné-kéné mesebab ati. Pidan kéngkén ada kadén cang ai. Bang cang dong pancing, kat kulit korék jemah. Kéné bedadéné cang. Minab mémé tiang pelih pidan. Dugas tiang 3 bulan. Kucit buang ngono guling. Kéné bedadén. Aduh. Pamai ini bang. Ampura. Yén beliné niki ngisiang ngambil pink, baju pink niki, mara cocok dados tunangan tiang. Apa ngawinang kéto? Patuh potong. Ada konten spesial untuk kamu, sayang. Canang geten maraga manggis, meli salak di Bedulu. Saja beli sitang cara linggis, sakéwala bawak béncéng si bulu. Ada yén kanti tiang té juang kén beli, makuus gumi Bali, eh. Kanti tiang ngidih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak tiang. Aduh. Kéné suba demen ati. Ya, deket wani, Bo. Tapi lawat titiang. Ari suka té titiang dados wang jero riki. Sap ibu kena diluh jani. Aduh, kawéntenan titiang mangkin riki ten, ya, ten. Iringan lantas niki Dwagung Istrin titiang. Ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istrin titiang niki nak mraka rai. Sané alit kan, duh, Déwa Ratu jegég sing kodag-kodag doang. Ni bebensin. Mok ni. Palem botol ni. Ini contohnya. Ni bebos yang nenek nang. Pait makilit. Kéngkén cara apa yo diapik ni. Dikit-dikit ni, Beh. Ampura niki undangan titiang semeton tiang makasami, nak wénten ngodal, lon nggih. Asalné wénten calonarang, lon nggih. Pak, bisa ada calonarang, lon nggih. Ensap kurang atur segan gedé. Kucit kutuané bisa lem, ai. Amah, amah, cang gateh, amah. Kucit kutuan, palem bodok. Akhirnya bengi. Tapi dia ngawin mabaos kénten. Eh, mabaos. Eh, ngapa ki nyuklang bungut ki? Nah, sing dadi bahasa kasar. Kak, ini boleh pengertian sebenarnya. Gitu sing maksud nih, Mak. Dadi memunyi kasar, walau pang sesuai dengan sikon, situasi dan kondisi. Dija patut anggon, dija sing. Yén mau pasang gedang, iya kan? Patut cang ibu kai sing génggén. Jani bungut ngi alus ini gitu. Ya, yang génggén kagé bisa. Bahasa alus yang oleh sugra mabenawa titiang Ratu, Dwagung Istri ring Palungguh Cokor Déwa. Oh, bisa aja bahasa alus. Bahasa kasar, ai cicing gitu. Lem, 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 bungut lem. Pada amore, udah munyi kasar-kasar, apalagi penyeruan. Ini yang ngaku dia kayak gitu. Dan napi dia ngawin kénten? Kadang pasang dia. Apa kan pedagang? Kadang pasang dia. Gajah nih sing man. Tahu. Man. Pada pedal Palungguh Cokor Déwa. Hah? Mau kisi-kisi, bukan? Iya. Nih, mau panas surat nih, gitu. Oh, dong orang-orang mémén yang jadi dia nu oleh gaé, eh. Siapa ojek? Ini dari penyeruan. Yang orang-orang gitu. Oh, ibu tuh. Kan bu orang gitu. Password, password orang pada surat itu. Basekan mana surat ini di Facebook, eh, malu dong. Jangan gitu. ibané. Yén ada andi ke teflon. Yang ke teflon. Pantes. Teflon. Teflon. Buntel ya. Ampura. Pang semeton niki tatas tau, tatas uning ten kénten nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing sih. Dan pang aten pang ngerti. Gék teflon. Wah, pang uning sejarah nih. Adi tiang bisa madan Gék Teflon. Nah. Yén teflon nika kan buner. Melengis yén nak luh nika kan. Angon-angon ngaé taluh dadar tuh. Yén sing tek Dua Agung Isti becak cuing pet. Kan awak saya nagih taluh dadar. Inggih, tan kénten maksud tiangé filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon nika bulat melengis. Yén nak luh kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing. Yén tiang lén bulat glowing tapi ada katikné. Oh, madan teflon. Teflon. Yén to kan katikné dadi angon ngoréng. Ah, siang. Tiang kan mategul. Kan bisa. Bungut yang merusak. Ajak madung pulas. Kalau bangun lagi ngamah. Ini, Bu. Aduh, Dua Agung Istri. Apa? Tapi nawang tiang dumun mriki nah dumun ah. Ini main dancang dan main. Sing. Pas dengah, pas dengah cang ngatur ngayah kal ngigal ini, saat ada di boda di liku. Aja ya tuh. Aduh, Dua Agung Istri. Tapi nawang titiang éling, apa lunga ka déwék ya? Akéh madué kabisaan. Nyi dot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang manpis kerjaan. Nggih. Gampang. Gampang napi? Sing uang ide. Oh, kénten. Jadi kéné cara. Banyak calung wa terus gitu. Nggih. Pang kerjaan man ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oh, kénten. Ane sangat deh drama gong banyak dan ngomongnya liu nak mau balik. Aduh, ampun mudah ini. Drama gong niki Duta Gianyar kan di jam putus semangat. Nih, élingnya niki ampun mudah bujak muni mau balik. Dia mau balik kan ingat upahnya. Pas, pas. Nah, jadi ini caranya, pang ngelah bener kegiatan, pang terbukti, pang sing ngomong kan ngajak seni budaya. Nggih, ampun, kénten. Jadi sebagai generasi harus pang bisa nular. Kénten. Pang punapi maksud? Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oh, kénten. Gitu. Jadi jak ngaé kéné nya. Apa deh gaé? Kéné carané. Lah, né kan barong luh bada. Topéng luh bada. Bada. Ini besik. Apa? Arjo gaé. Arjo? Arjo gaé. Oh, pang, ini pang bisa nggih. Arjo. Tiang, atu dados mémén tiang cerita nih. Jadi mémén, mémén kamu. Oh, kan beda malih ya. Beda malih ya. Orang dia, atu dados mémén dia cerita nih mula saja, dah. Nah, nah, yang tadi mémén nih. Atu dados mémén dia. Yang di Arjo apa ada nih mémén? Limur. Oh, limur. Atu dados limur. Men, Nyai? Yang dados Derai nih. Oh. Yang panak nih, panak nih. Panak Derai. Yang jabo nih, jabo. Jabo jangan Dua Agung Istri ya. Oh, iya. Dan dalam hal ini nak latihan. Nak latihan cerita nih. Nah, begitu. Jadi desa malu. Desa malu. Nah, begitu. Apa ya, iya, mayas dulu. Nadak ini apa jadul gitu, Kang Wang, nah. Nggih, tapi nak atu nak kénten cerita. Nadak orang itu. Nggih, tapi nak atu ceritanya dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Yang lah mémé, dados saudagar nyuh. Oke, dalam ceritanya. Dalam ceritanya. Sudah sama lu. Sudah sama. Yang mau payah. Nah, petau kan tinggal. Ya. Tiangé kiap. Tiangé kiap. Marga iraga. Nani, nani sing bagus kita apa? Tenang, ya, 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 yang Derai. Nih. Apa, Mai? Gambar, gambar. Munyi manis bakal gugur. mémé. Nak geginané tuah ngalih nyuh. Nak madagang nyuh mémén tiangé. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil magending, "Suba makelo tiang kedidian. Hidup sepi, sing ada nyayangin." Sing ngidang sirep, sing. Nih, nak ngudiang-ngudiang, ada cang nih, nah. Ada. Né dateng ngelah mémé, kija kadian lakoné, ané suud mapayas jani. Nak liu, nak kal ngorder. Aduh, Déwa Ratu. Mé. Mai, Mé. Dong sing amat-amat suka wirya paikepan. Mé, Mémé, mriki nah. Antiang Mémé malu ditu Cening Ayu. Inggih, terus, terus, ada, Mé. Mai nah, Mé, nu nengkleng di pempatan. Kemudian nengkleng. Mémé. Apa gedé nyai? Wéh. Aduh. Mé. Hah? Bojoren tiang. Ampun ja niki tiang palungut Kori Déwa dados mémén tiang mapayas limbur. Ados kampil anggon saput. Oh, paling ngaling-ngaling saput. Né lah pada gabahé kajemak nasi. Né baget, Man. Belum sing ada. Bagetan? Daksina tengko ngenyak. Aduh. Kéngkén, Mé? Ada linuh, Mé. Linuh kéngkén, Mé? Ada linuh, Mé. Linuh apa? Ada yang ngejar lagi. Sing linuh. Men. Asam urat pesu. Duh, Déwa Ratu, Cening. Bang kéto ké Cening Ayu. Dadi anak bajang. Yén dadi ban mémé ngidih. Nggih. Ané sugih anggon kurenan. Aduh, tiang tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak ratu, yang penting bagus. Alih sing tiang. Bagus sih alih, Nyai. Nggih. Ngantén pit, Nyai. Nggih, Dan. Maklentung kukulé. Nggih. Mayah nyi pesuang-pesuang. Hah? Cinta anggon mayah. Nah. Da nyi mikir tresna. Man? Yang penting pipis malu. Yén suba Nyai sugih di pisaga, man, mémé tretes-tretes. Sekondén anu tretes-tretes, nah, sebenin malu. Eh, sugra kéto, Nyi. Eh, melang, nah, ada di luar poluan biasa aja kéné. Eh, ngajak mémé nyi bani-bani. Kéngkén. Da nyi bani kén nak tua. Kéngkén. Yén sing ada mémé, ada nyai. Yén sing ada cang, ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing ada cang, ada nyi, kéto. Yén sing ada cang, maan nyi ngigel dini. Hah? Wajak cang nyi ngigel dini nah. Pak daripada Aduh, Mé. Dia bagus, Man, jangan nganggon limbur. Adi, dados kénten potong atuh dados limbur, doh. Nganggon kampil kéné percis. Né, tawang né. Hah? Lela, lela, dong belum nyi mata. Né, ada nyi dadi anggon ngigel kan né? Mat? Multifungsi. Multifungsi ya? Sudah anggon ngigel kan dadi sudagar nyuh. Nggih. Di jalan, dona di jalan né. Oke, dah. Langsung anggon orang. Langsung ngajak wadah rongsokan. Oh, langsung anggon wadah rongsokan gitu. Nyén jang ura-ura plastik. Né bangun cang wadah. Nyén bani ngura-ngura plastik. Kénten. Kain pragina dadi pemulung. Nah, yén sing ada nang ngalih ngigel, né bani magaé. Ujung, Ibu. Aduh, ada depan kena sebol cangkem aku. Bodoh. Mién ni ngoni gaé. Nah, kan sing kéngkén nak ngangon ané gaé. Bén ané kan ada nak ngupah. Ada bang ai bener bondrés. Ai bondrés ada ané. Drama Pangala, Harjo Pangala, Prémbon, Calonarang, bondrés. Ngaé bo kéné manajemen. Manajemen. Ada ané bondrésé bondrés ménak. Ménak, é? Méméné ngajak anak. Ada. Coba. Mana lancar keseniané. Ini nawang uliané dadané seru madué karya nang ngandén ngotono. Bulanin. Ujian cepet. Hubungi www.bondresmenak.sugih. Jangan nyaluk kampil. Genit, wah. Kénten kenapa dulu, nah? Aduh. Kénten tuh, santun-santun, nah. Neken, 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 neken. Ini celep jadi. Ini nawang kadang cang dari Perandon. Oh, ayo deh. Bayam, bayam, bayam. Bayam apa juga bayam kadéna. Ini naik. Apa nawa kita Agung Istri? Nak anggon magogonjang pang kayun gén Ida Dané Ica. Inggih. Yén bo Ida Ica sareng sami sing tau uluk-uluk ada nyawa. Apa nawa titiang matur dumun ring Palungguh Cokor I Déwa Dwagung Istri. Duh, Bo. Kawéntenan titiang. Dados ring pundi titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan uling paban tiang nu bélek sampun tiang ngiring titiang. Sing nu bélek, uling nu karo getih, nu ngiring tengah. Jani ki. Kénten tiang matur. Né bené ngranaang gelah suku wirya. Nggih. Jani peterang. Setata ngaéna kayun gelah liang. Kéwala gelah masemeton aja adi. Inggih, ada yang ijo. Bagong Istri Widusari. Ah. Yén sakal ada bebaosan kén Aji. Jani, ijo ada yang aneh. Ampura titiang Dwagung Istri. Hah? Yén sapuniki indik galah né. Biasa né nak Dwagung Istri Widusari ring tetaman, nah. Oh. Alih. Dia udah berkata itu, Mas. Aduh, jadi sayang nih, Déwa. Aduh, dija ngalih. Kemar, kemar. Ah, kemar ya, Kak. Kemar. Kemar, ah. Siki segar, siki gelem, siki kéto. Bungut di segar, siki gelem, siki. Dadi, Cuk, dadi, aku punapi niki ada sungkan. Sungkan, nggih, nggih. Adi Bagong Istri, Widusari wau cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, sinampura, pét malih jebos, wau sembrama gong, eh. Hah? Nyumbas, nyenan, kénten, selok, utuh. Ke jumah kikeh simbuh kena niki. Wah. Coba Aji. Iba Aji sulen malu. Adi Gegek. Napi, Mbok Agung? I Déwa duah pengantengan keneh mbokné. Mbok minangka penyelegi ke Ibu Agung sané sampun déwasa. Kéngkén ja ibu sayang kén ibu. Mbok kéto pasti nyayangin anak Déwané, Adi. Suksma atur banyak, Ibu Agung. Yén dadi kan, danya tadi, ayu wéna. Wéda, weruh sira ring wéda pasining. Waduh. Sayuwakti anggon titiang ngeton buat kawibawan Palungguh Cokor. Sakancan kemelahan, kabecikan iriki ring jagat. Kasur. Sangkaning Palungguh Cokor Ida ngamel sané mawastu catur. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén buka atur, Paman. Ada né gelah pinaka Sang Hyang Pamekasné dini di Puri Manik Bali. Kerta ikang jagat. Raharja ikang Bali. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelahé, Paman. Sayuwakti Ratu Agung. Sami panjaké bakti ring linggih Palungguh Cokor Ida. Punika taler Palungguh Cokor Ida suéca panjak. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa pewayangan Palungguh Cokor Déwa, panjaké nénten purun, Ratu. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngapih linggih gelah dini di puri, Paman. Waduh. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Paman, ané sanget ngaé ledang kayun gelahé buka jani. Sing ulian putran gelahé buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Windu Sari. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adin, kéto masih adin bakti kapining mbok. Waduh. Nika gumanti pangaptin Sang Guru Rupang. Lho, titiang. Kadi titiang ring jaba. Sida nyingak panak. Sida adung. Ya manyama lian keneh titiang kéto, Ratu Agung. Piragi ngawak dua. Dados madak sara matios kanggo wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab wénten ring susut ring pikayun Palungguh Cokor. Dayang maos. Paman. Mirib Paman nu inget. Duk 20 tiban ané suba niki. Disubané purin gelah dini katibén bencana. Rakan gelahé Beli Agung séda sangkaning sungkan mahan. Kéto masih rabin gelahé adi. Séda sangkaning katibén karuan. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah buka jani, Paman. Sing ja ada lén, ipén gelahé Mbok Agung. Kéto masih I Cening Bagus. Ring dija kantin jani Paman, apaké nu urip? Waduh. Lawa-lawa nu ngayu. Lila-lila yang kayu. Dumadak-dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida yang kantun ngeneng kantos mangkin. Inayang, lila-lila yang kayu. Mogi-mogi buka atur Pamané. Ganteng aja dia. Ganteng aja kéto. Ganteng. Rambutné ikal-ikal, kliwir-kliwir, bedik-bedik tuh. Aduh. Nawang, nawang titiang waku. Mas? Niku cihnan, wibawan itu anak lingsir. Ning nyak ya sih kéné. Sapunapi? Jani di nu tes ragané kan nu dagang né di pusuh peluh tuh, Bu. Bisa cara kambing curag gitu. Ketapak, ketepek, ketapak, ketepek. Dia nak kétoang aja. Sing nyak cara adin nih, Déwa. Adin yang nak anteng mula seneng padane tuh. Matirta yatra, pura-pura Sakaya. Saja. Aji kadang boleh makemit di Gua Lawang, ya? Oh, aman kadang. Duh, dia cening ingat. Di Gua Lawang, makemit gitu. Sing mah, Paman. Tapi nih. Ini ciri nih. Lelawan neket di cangkem. Ah. Dados, dados, ada satu itu. Nah, mula joh melén ngajak adin. Ada, so? Yén adin Déwa lén. Lén. Cingak naé. Alep. Bening. Jegég. Celing. Nija aji maduasa. Wih, maduasa? Bang maan purnama nemu Kajang Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Rentep. Kéné dados nih. Alep. Iya. Ibun di Déwa sané tuh. Jadi Déwa lé. Napi gaya gitu ya? Jadi Déwa, yén inget-inget ngaji, yén dibet-bet apa itu? Bener, kéné. Mara mapayas, makapeng-kapeng, orang ngetalem misi selepan. Di Déwa, uling potongan di Déwa nih. Nggih. Aji santun di Déwa. Nggih. Kéwala sayang aji. Ajak i Déwa, buka ajak dadua. Sing taén. Né lebih adin Déwa lebih pantes. Aduh, tadi. Nak nyuh aijang wastané kan wénten lantang, wénten buntor, wénten plekosan, kata. Matur sisip. Napi wénten rahang? Bos. Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ring ajeng Paduka Cokor Déwa. Napi dados enten bebaos nika? Tiang rasa. Nih. Jagi shopping. Ah. Di Déwa kadén masesai shopping. Man kija. Jani kéné. Di Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu, tegalan linggah ditu di Telaga Gemeng. Nggih. Mapan jani rerainan tumpek unduh, tumpek pangacang sing kéto. Nggih. Kemunya di Déwa jani. Upakarin sarwa taru aji. Makejang taru madan tu. Gumanti wantah swadarman titiang pinaka putran aji. Jagi upahayu sananing tek-tekan sané kadrepé ring Telaga Gemeng aji. Panyeroan, bantené nggih, Bang Raga. Nggih, bantené. Bang misi kéné apa adané sasap, itu gitu. Sasap sampun, toya pamentasan sampun. Ah! Jang, udah ngelih toya pamentas, Mas Bedak nih. Sing, pengelukatan. Pamentasan sampun, ketabuh sampun. Oh, Aji, yén sapunika kémaon duaning doh punika tegalané. Lunga nyén sarengin titiang malih bos mrika, Ji. Titiang istri-istri niki sareng bapak. Dijak manah titiang, Aji. I Déwa majalan malu bénjang Aji kemedut majalan I Déwa. Paman, lah, tegalé malu. Nah, lurus, lurus, ini, jemak bantené, jemak bantené. Adi, titiang pamit, Aji. Jalan I Déwa. Mapan bukan gelah istri-istri buka ajak dadua. Masih demi bencana di Masjid Agung jalan tut. Berjalan. Terus, terus. Jalan. Suba pragat. Kok kalau bantené, Bibi? Ratu Déwa Agung Istri, sampun jangkep kantun titiang dupa tirta Sasak, sané mangkin titiang kal nyasang témpé dumun. Nah, yén suba kéto, sasatin malu né punyan kayuné. Begitu gelah kal ngundang malu. Di ngoyong malu ditu. Nggih, aturang. Lautang, lautang. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Ini kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadauhan. Bin saya lemeng nyén galungané, aduh. Kaki. Ngepangat nyén kaki mabuan, oh. Nyuh pang liu, pang ada anggon tiang lawan. Lemo, pang ada anggon lawan. Liu, anggon rako-rako, pang kéto nyén ada dong. Amun to nyén malu dadong. Nah, kedokan liu, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. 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 Nang udiang ilah. Banten sing bacot. Mula jelema ngai. Nah, mau pragat mau malu béja punyan kayu nélé nang adi. Tiga gitu. Nggih, maaf, Bu. Dini, Bu, Bapa Siraja. Ngeling orang kena. Pang prasida ngubah ayu ya intik-intikan. Kapan tuh pada nyaman di raga di paling pelih. Intik-intikan nyaman di raga paling pelih. Iya di raga ngaé banten. Iya sing malu madok. Iya di raga lekad. Iya masih majemak sing malu anggon ngaé pokara. Iya di raga mati buin pidan. Iya masih lakar magetep sing malu negen padéwékané. Kemuka séto cakal. Yén dadi ban melah ban upakara, intik-intikan sinah lakar nulungin padéwékané. Oh, kagak? Tahu sampun. Jadi, dadi, bo, jadi, jadi, nyi. Matur malila cita malu, dong ngalap, nyi, nak apa, ada jadi, nak. Oh, kagak. Meme. Inang-inang malu ada nang. Tumbén. Ada suara ubah lagi. Adi, adi tumbén ada nak kéné teka dini ya. Tumbén sama pohon bojog lu selaku. Eh? Biasaan bojog wani-wani kan tepuk kejas kecok. Wah, lemu. Wah, dia cara pil. Wih, ampura, eh. Nak dados mau jujuk, eh. Sampun apa nih? Eh, yang nak jaket yang mau jujuk, apa? Maksud lo? Tapi ini batis nih, batis. Batis nih. Jangan mau jujuk lén jelon. Ada yang gaya mau cacak. Ya. Mara, mara matemu bani nyacat nak luh. Yén nepuk nak luh benehné melang apik. Ayu ada kita juga kacat-kacat. Gitu. Ci ané. Ah, gitu. Nah, jangan. Aduh, nak jeneng awak jeneng kan awak ingin jeneng masuk. Apa kandung tu? Dan yang Kelik ngenah ja nyi mula jelema. Rayu, wah. Nyén ada nang rayu. Dah. Pas udah sing dadi jelema gaé cang tongos nah. Maksudnya punapi? Eh, ngelah ngajian ini kéné-kéné. Hah? Hah? Ada nemu wani kerayaan bolon lo. Mantan ada siang kita. Nah, nang jangan gitu. Mang. Bang, yang gitu. Ada ngomongnya. Nah, kok, aduh, kok. Tumben di alas sebuah lalu. Jani. Hah? Nah, ini kelakuan jadi. Yang, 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 yang. Eh, marah. Jelas nampaknya jak nyosor, goblok. Sing sani ngelah kena. Dah mudah angkin be bangkung lah. Nah, ini yang pengurus, sih. Nolak. Wajah, wajah. Dia nak polos. Polos ini. Nyén maksud, Bang? Pasti barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkahé dulu mayat orang mati. Ada yang mayat nyén orang mati. Jatuh wang. Eh, macam-macam mau ya. Yang nih. Oh, oh. Wéh, wéh, wéh. Amun yu bani ba aja adén saya. Yu baru urus aja saya. Kecuali. Kecuali apa? Yu nyak aja saya. Pang yang dini, pang yang dini. Kadang pakena yang dini ya. Wéh, dah, dah, ngayang, ngayang. Ngayang, ngayang. Ah, ngoyong dah gisiang. Eh. Eh. Orang beresek. Itu agak nasib. Yang mula nasib lo, nyak-nyak aja mau kecaplok. Sing jadi kelih sing. Mula gandén nerima aja nyak aja kadang. Jadi mana mau gisian kita sing ada buat budek. Aduh. Bawang bilang ini. Yih. Kemudian yang mau bente-bente ya. Nak kenal sama kenalan aja. Oh, ini semua, ini enggak, ini semua. Satu. Ini enggak. Kemudian. Ngoda tumben dia ngerasa yang bukan kene. Suka kecundokin beli len putek bayune. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang paling. Yening sing sida ketemu. Udah kene rasane ngerasa tiang layah basange. Udah ngaku basang layah. Nih, gua mau takon nih, nak nih. Busan benda ke menako. Iya. Kewala sing banget kene. Ya. Sing mang kenal. Kengken pitutur pekak, sekonen tawang patut mabasa peken bener. Masuk peken? Bener. Mutian niku. Oh, di peken beli bakso gitu maksudnya. Awak kan di tiang. Raga Bali, dia pragat meli. Dados yang alih bebungkilan, cung raga basa dem, beli paham beli basa. Oh, iya, ya, basa. Raga dadi nak Bali tedun ke Ngerajang, sing bisa, harus, harus ngaé, dem, beli-beli. Artinya kawan dong, lahan itu basa di peken. Artinya, iya, kéné basa luung, si lawar, né lawar, kéné basa. Hah? Basa pang luung. Ngapang Madurasa. Madurasa. Ah, do lebihan sera. Lu ya. Ah, do lebihan isen, pengah, kunyit pengah. Yén anu ja adung ja ketang mula. Kak, lalu nangko, gitu. Lablab, ah, kunyit lablab. Cina kau kayak lawar nih. Ini bolong. Yang aja bodoh, yang benar-benar gitu ya. Jero aksaman titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang rada kudu nawinan pamerno ring sini. Nggih, nggih. Aksama. Nggih, ngruduk ampun, nggih. Ah, tiang adi sing ada nak ngredugengan. Tiang masih. Onyang ulah lemah jaruh-jaruh. Ah, beli kita jayangan, beli nang. Kan bagus sih kene atuh. Kalau silap méng buta. Yén méng né kedap nyilap kan langah-langah silap. Yén méng buta jangan awak. Pedas masih nu silap. Nanti melengis kan. Yén bagetan tiang dadi méng né. Oyong banyi. Galak-galak. Nak mula kéné lu galak-galak. Ya, adi galak orangnya. Nah, bener-bener yang matakon kira gua. Beli gitu dia. Beli gitu ya. Galak ada tuh. Awak sih bikin muni lah. Menang deh naik. Beli. Jadi yang mau beli kamu. Yan, sing deleng, mentah. Ida Bagus Istri. Aduh, Ida Bagus Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat Manik. Liangé dia Ratna Banyu. Lu ada liangé itu nih jegeg. Punika wantah hari. Ah, dia Windu Sari. Aksama. Ah, aduh, lu juga itu beli. Bangun beli, Bang. Mana iki sira niki hari ini? Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ada. Penyeruan ini. Ya, penyeruan. Ida Dewa Istri. Penyeruan masih benseng. Sira wau. Tiang mapesengan kecebong cantik jelita. Adi jegeg, bada. Bada. Boleh lihat ini, Bu. Cara capung muncang adi. Nah, dua hati satu cinta bertemu di malam satu. Ah, asal bu ngono bajang, jalan dulu bawa gitu. Ah, saya keken. Kalau kene, saya ngadi orang mau malu. Bilang ingat bang. Nah, kok sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kita pengangguran nemu lacur. Nemu sirik. Ini kata betul-betul. Hah? Oh, nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Pilih mana? Anu, aku seneng sih, Kang. Ya, gua kan sing kéngkén. Biar mau demen sing kéngkén. Kan ayo kenen karuannya. Ya nanti kalau nyeludek kan mau pengentel peninggal itu. Nah, mau kan dia dewa mau cenik kini, mau alit kini, mau ambil itu dia lagunya nang. Gak bisa banyakan bisa kok. Karena mencen bungut matunya. Gue nak hancur gitu. Banyak ngono. Ini mbok ada, Bu. Li, bangun, Li, bangun. Dadi bangun, Li. Adi, dadi, mi, bayang, menurut gue sih, kengkeng. Nah, bangun. Ci, jadwal tegaan, gue, nah. Ci, bangun. Ketawa aja, sampun, Ci, boleh, pasti bosing. Kali. Ya, ada, Li. Titiang mawasta I Putu Windusara, Ratu Agung. Windusara? Inggih. Eh, sepan. Windusara. Adi Windusari. Adi. Windusari. Adi yang dia Windusari, Bli. Aduh. Kéngkénang kan ini. Nah, kéné Bli nah. Yang anu liu ke nguduh benen. Iya, abeng-abeng ya, yang sedang nguduh marané. Minab wénten sané kirang punika kampung. Liu konen nguduh. Mumpung nggak beli dini. Tongosnya ada yang lu kejap nah. Sampun, Ratu. Eh, ada yang jap kabehnya lu liu yang nguduh. Yang sedang bangun, sampun yang boleh, sedang bangun. Dan nangis. Sampun, sampun, lu yang bangun. Yang ibu seru, yang. Sedang bangun. Kayaknya nadanya ada. Windu seru. Windu seru. Windu seru, ya, windu seru. Ini windu saru. Saru gua pane. Cara kaca saya mau susah. Bro. Hah? Eh, kalau sekan-sekan, oke, ini dulu yang jadi. Eh, si Dadi bener-bener ketemu ngiring itu, Agung. Apa mantan nih? Apa mantan main muda malu? Hujan-hujan gini. Ini goyang malu dini nah. Longosnya deh jangan. Kejap, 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 kejap. Ya kalian udah dong enak, enak, enak. Jengap, jengit. Dong enak, enak, nah. Nih, cak sing ilang. Woi, kali ada di kali. Kedah kenyap. Cak sing ilang wanjo kan. Batis yang enam tambah satu. Nah, entengnya batis lima pecos. Borin tiang apa lunga Cokor I Déwa. Mriki naik. Ampun ngajeng batis papat. Apa? Méja, kursi. Wah. Sing idang, bintang yang sampol yang jam. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lagu dini. Dia lagu. Adi nih nyangkol dong. Beli Putu. Nang mai malu, Beli. Mai, Beli. Purun titiang nampek, Cokor I Déwa. Kemudian sing, Beli. Kadang gelah ané niki, Beli, mriki. Lamun pesan tegalan ini, Beli. Pastika beli ané ngrasani ya. Ratu Déwagung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun kataler kawantu sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan petang. Beli Putu, nak mai paok inja gelah. Purun titiang. Kemudian sing, Beli. Beli, kok tinggalin kok. Yén sing pelih dan gelah, ada telaga ditu, Beli. Waduh. Punika wantah wangunan titiang sampun kataler belin-belin titiang. Lunga Cokor I Déwa nang telaga. Beli, kok ngelamunin pesan telagané to. Kaitarin bunga sarwa. Gelah gak demen pesan, Beli. Nak Beli ngiring gelah macecingak kemu, Beli. Terus, tiang sampun kebayang, tiang ngiring. Beli. Tingalin ko di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa, warnané putih-putih. Kemudiané bénséan warnané masalang kuning, Beli. Déwa Istri. Yén angsa sané masalang kuning punika, minab sangkaning geginanipun wantah ngileng punika ring nutu. Mawastu daki dekilipun. Beli, nang Beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa to luh nglawaning muani, Beli. Lanang sareng istri, punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirip angsané masalang kuning to sing nglawan. Kénkén demen angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing ja lakar itungan tegeh éndék. Sing ja lakar itungan daki nglawaning sing pepadan, Beli. Waduh. Yén sakadi manah-manah, indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring pangempot punika sané masawang. Taler cumpu sampun kabuat kenehipun antuk tresna sané pinatang raka. Nah, yén kéto, Beli, nang Beli buin cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna kuning. Rasa tan mari gelah dot ngelahang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapeteng kemah, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekar sané mawarna kuning punika. Oh, Beli. Ingat Beli ngayah, Beli, gelah, Beli. Duaning titiang kawaru antuk jagat dué sampun kabalap duén Palungguh Cokor Déwa. Sampun ento kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa iwa permanan titiang. Wantah menang dulu. Puniki wantah sekar sané ngarsang Palungguh Cokor Déwa. Kénkén gelah men, Beli? Beli ané ngayah kén gelah. Ngayah sampun adi. Yén bunga kadén biasané sukan, yén Beli. Waduh. Napi kadi tiang purun? Malih bos wénten paudan tetangga mantri, pasti kadi tiang jagi tetangga mantri. Pemuda sing, Beli, yén suba gelah ané nganike, sing ada nak bani, Beli. Yén asapunika, titiang jagi ngaturang ayah durus, Beli. Men ring dija gelah negak, Beli? Nah, dini gelah negak, Beli. Punika bismillah. Men dija gelah negak? Dini gelah negak. Punika daki pisan. Laksanayang sampun salit arsa. Yén Palungguh Cokor Déwa jagi lédang, durus punika malinggih ring suku titiang negak. Ditu gelah negak, Beli. Agung Istri, dan kenapi? Tiang benar mandum. Baru kaget. Eh, Adi, mara kali muncul, kan? Oh, mau sumpah-sumpah. Enggak mau keluar itu di negara sama kopi, ya. Sama dia. Tuhan yang sampun suwe buka yang nonton boleh enak. Yang nonton. Iya, gitu, Tegal, gitu. Apa bukain negara? Jangan jalur-jalur lu kéné iki. Minyak dulu kelona. Titiang nénten jodoh, yén wénten sampun api, sampun api, Léna. Oh, nah, nah. Panyeroan duwé, nah. Nah, nah. Nah, ada yang nih, nah. Eh, minyak WA gén yang, nah. Cek, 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 cek. Oh, duwé apa? Ceng. Ceng, ceng, duwé. Yang nama ada yang, nah, ada yang beli buku. Dan yang beli buku. Béh. Ini, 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 ini. Daya itu. Iya, betawang. Beli gedé pun penyingak, adingan betawang kok. Dosen adingan, dosen adi sampai jatuh hati, ya. Oh, iri, kan? Iri, sing iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak yang mau sama itu, ya, wah, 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 ayo, balik, ayo. Aduh, kan ngeliang-ngeliang nak nih. Aduh. Wah. Eh, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asané ini jo mirip. Lén ketawa. Tapi. Wow. Nih. Isi manting-manting. Tawang. Sira. Sini. Ya, sini. Asané pilar ini, asané pilar. Pilar. Ané onyang nak tawang tuh. Hah? Pilar. Aduh, pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Ada. Apa spiral? Spiral. Viral gitu, nah. Aduh, dagang. Aduh. Awu kecundang, eh. Dikit yang jagi ke bringkit. Iya. Ada kucit. Wah, ini ada Ci, ora kucit. Kucit, ya? Ya kan seken, Ci. Engkén. Céléng. Céléng. Potong, Ci, mula potong kucit. Yén kucit kan beli dori ikut, nih. Ci di muka ikut, nih. Mai lumbih, ya. Lumbih. Wanén san lagi ngelumbih, ngelumbih. Ya, kalau lumbih, macam-macam gitu. Duh, duh, gitu, gitu. Amah. Tuh. Mas. Ada ngalo. Ada ugau. Ada ugau, ada sampi tengalo dikengetan. Artiné? Ada lega, ada tampi makelo ketingetan. Ais. Bangkok. Adinya cara Pak Dada begini. Kalau lo, Pak, ada generasi Pak Dada. Aduh, wih, bisa ayo dong. Bumbung ibu, kan iki no, yén tukar nglarayanang puri harus ngalih cewek. Eh, nika cewek-cewek niki ampun ngalih bejo. Dong, itu nang puri. Né jani rabi alih. Calon kurenan, calon songah. Nggih. Yén bawa calon songah mara ngaé puri. Maka dari itu rayunan, rayunan. Apa rayunan? Rayu gitu, nah. Rayunan. Aduh, layah basané. Mula kéto rayu malu malu rayunan. Tapi nawa titiang Déwa Agung Istri. Titiang masa-asa tuh. Kan orangnya kan, orangnya. Niki sané né ané ganteng, tapi nggih kenal aja. Ada, ada, jangan lah ganteng. Oh, ada jangan. Ada cara penyanyi. Nggih, cara penyanyi né di Jakarta nih kan, tapi. Oh, ajar, ajar. Oh, pasti dikira cara dong. Penyanyi Jakarta nih stroke tuh. Dulu. Dulu. Wah, niki dia stroke. Tugas nih, ini asal berarti ngetel puasa kena. Tuh, level Sri ada nih. Apa? Nih, level Sri. Oh, epilepsi. Epilepsi. Ayan bahasa Bali no. Apa? Ayan. Ayan. Bahasa ulung di bebeng nih. Oh, yén ayan tuh nomor satu lekad malah ya. Nang ayan tuh. Eh, baru nih tuh yén ayan niko timpalné bébék. Hah? Siap ke siap? Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, gitu dah. Oh. Gelah nak berkalota terkenal sugih, bagus, mawibawa. Wih. Akal ni artis. Nggih, wih. Pasti né viral magending dangdut nika niki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta tuh. Tahu, tahu ayan demen. Ya kan saya kok kafe lah no. Ampun nika nika no. Tuh orang. Nak kéto di kafe nak dangdut. Oh, yang suud yang dadi raja lah nih, dadi jero ya. Jero napi? Jero tapakan. Tapak. Tapakan napi magending dangdut? Ngiring sesuun Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Nyolih di Banyuwangi tuh. Ayu. Duh, ya Ayu aja. Itu mah solah. Kan di, nak biasa di pura masolah. Iya. Ida masolah, dua sofa di kafe. Mih, tadi ngaseng dulu. Ini. Ini raja apa-apa nih? Ini dadi raja. Aku raja jaruh begini aja. Nih. Sing jaruh. Man? Buang. Ah. Gék, gék, gék. Wih, gék, gék. Yén ngomong. Jadi orang-orang gitu. Aduh. Ini sutradara apa angin. Oh, gitu. Gék, gék. Yén ngomong, mejujuk. Tadi nyongkok ngomong. Berarti onyang nggak nepung cang kate. Bilang ada anak ajak ngomong, orang mejujuk. Wau nak piragi di tiang tuh. Hah? Pun nak kisi-kisi. Oke. Sing gak ada tuh. Apa? Yén aliang saya di beburon, bisa kadéna siap boiler aku. Sing. Sing, nah, coba, coba. Sing siap boiler, sing tahu. Coba nyi mererot, coba nyi mererot. Oh. Oh. Yén aliang beli botol minuman. Nih. Nih bir. Bir. Botol gedé. Nih Sprite. Yakult. Coba nih mererot, coba nih mererot. Coba nih mererot. Nah, tuh, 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 tuh. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, sudah, cocok. Polisi tidur. Ah, belum, belum. Kain cicing. Oh, nggih, nggih, nggih. Coba tuh, nggih, coba niki mererot. Coba mererot, oh, coba, coba nih. Oh, coba mererot. Oh, oh, ayo, ane Itu senang saya. Ane niki, yén aliang di WC. Nah, niki shower. Oh, shower. Ane nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Pas, pas, pas. Cek. Nih. Cedok wék. Cedok wék. Apa nih wék? Wék, bau wék, lain malu cedok tuh. Ben jaruh ngomong semua. Ah, ampun, wénten cewek kéné. Nah, kalau ayu, ya mancing-mancingan kedua gelah, ya mau genep gelah bisa. Tapi bisa ngeliat tuh. Hah? Bener, orang menang, coba. Bang, gending, gending rakyat dangdut. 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 Happy Salma. Weh, Happy Salma. Dangdut adi Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Elvi Sukaesih. Oh, gitu benar. Happy Salma. Ya, ya, nah, lihat di Jakarta cara Ico. Hah? Ico Krisnawati? Ico dulu. Ini Ico walu nak kira. Calonarang. Suud, suud, dadi patih, jani dadi raja buduh. Nah, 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 nah. Jani inguh, jani gedang, jani. Cangkal malinggih. Inggih. Sayang guru. Hah? Ati sayang guru menika. Nak kena cang-cang raja jani. Ini marun lima buduh ngono seperti. Apa aja kemana orang. Terus latihannya misi sing gitu. Main-main ini. Nih, nih, nih. Yang bisa. Nah. Orang kan tua, pasti ngi kan empuk. Empuk sing ada. Buktikan. Buktikan, buktikan, Bos. Buktikan. Cen kéné, selemi. Apa namanya? Napi ya? Pemunyi itu. Meniki napi? Oh, permisi, sah. Iya. Yang bumi memunyi ngerepon sing dingak. nuduh ben misi bongol. Sing bongol dogén. Engkén. Yén mau buduh, bongol, buta. Bongol orang jangan. Nggih, coba, coba dulu. Iya kan seret. Nggih. Jani silih kéné clip on né. Né ci clip on dah. Niki clip on. Clip on. Nah, ci klip-klip ci silih cang. Ada liu. Tepuk tangan. Apa tepuk tangan? Tumben ada sing nyak. Kalau petang siang mie kan perlu orang tepuk tangan di mana? Né anggo sejarah, cang dadi Raja Buduh. Tumben pabalih kén Bapak Gubernur. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur bersama Ibu. Om Yangé. Om Yangé. Halo. Halo, ada Om Yangé. Ada ngomong apa mémén tu jak papan tu, eh? Om aing. Yang kan raja, nguasang jagat dini di Bayung Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak dibi kan? Raja stres nih. Aduh, inguh cang dini wéh. Apa adané judulnya? Menawa Ratna. Di Menawa Ratna. Itu Menawa Ratna niki. Menawa Ratna. Ingat-ingat nah bareng lah. Mula-mula bisa stres yang milu nih. Di Menawa Ratna. Om nak nguaso jagat Bali. Di Om. Om nyén. Om ajak tanto. Aduh, ngawag-ngawag kan. Mula saja yén di seni, mula ya sayang, mula seken. Harus. Belang aja nih, Neng. Lagi? Hah? Jangan ada orang apa? Mula seken, mula. Mula seken, mula. Kemudian terus yang gugut buyung nih. Wih, semua sikat nih dulu. Kan yang itu meju, kujak, kujak. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Permisi, gue. Nek lanang diangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Yeay! Enak itu, encak mah kita orang yang. Tapi cara nak kerauhan, isi mencak, ah. Berarti radio kebiak-kebiut ini. Sing, sing kebiak-kebiut. Kan? Ledat-ledut. Beli bagus saja beli, ngerayu tiang. Rayuan beli né gombal, main tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli, santataken kéné. Tang obeng malu cetok, tang obeng malu cetok, tang obeng malu cetok. Sekok, sekok. Kacang hijau jepuk, kacang hijau jepuk. Nak mau gendeng, ngerayu, Ci, tang obeng malu cetok. Musik, musik, musik. Berarti musik itu sambil ngenin tembok kan ya? Ayo, proyek. Kenyem manis nemu madu. Asik. Lainang hati setata rindu. Oh. Bilang wai atau ketemu. Sing itungan malam minggu. Kadén témplon nagih pesu. Rak nutup bis, rak nutup bis, rak nutup. Cing! Macet rak di Batubulan, usan. Musik, musik, musik. Enying budal murah. Dah, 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 dah. Nah. Oh. Kéné, Bok, kéné. Cewek Banyuwangi rauh né. Oh, oh. Lakoné apa, Mas, mantep? Oh, ora ana kéto ana iki ora. Paling cicing ora gitu. Ora iso, ora iso. Manis kenyem iluhé, manis manganyudang ati. Peteng lemah nadi ingetan, dot beli nganggon gegelan. Yén anak lingsir ngorahang, manis madu keucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegég ragan idiné. Ceong. Yéning umpamian gula batu anggon beli tambah ritatkala merasa buyang. Ditulung injuk ati, terima tresnan beliné. Beli nyadua lakar. Beli nyadua lakar. Enak dadi bagi. Tepuk tangan. Ceng, ceng, apa tuh, Grek? Wéh. Ceong, ceong. Ceng, ceng, apa tuh, Grek? Iya, lu suwun. Nah, iya sebenarnya lengeh. Orang timpal nak buduh liut gitu, kunci buduh. Tadi ya buduh. Eh, pati rago lega-lega ya dua. Mangkin dumun. Jak kaluh aja sana, jak yang orno, jak mangkin luung bayu kan gitu. Ngéné. Laco tiang nu mitis dadi anak wani. Ados kénten laco punapi? Kéngkén niki mati, Bapak. Ngantén mai ke umah adi Man Tuyo. Tuyo napi? Semengan kanti kepeteng ngumah celana. Nganti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang makuri. Bangun, bangun, nguda cai sing nyak bangun. Wéh, wéh, napi, ai? Napi bangun? Nah, jadi orang. Yén moné jegég-jegég, bajang-bajang édi. Sanglah iya dan. Sanglah. Tunian di bayuk cerik. Dani di sanglah. Ayo dia. Aduh, jatuhnya mula singget mumpung setir kene. Di kayo dia. Nah, suam pemondo, suam pemondo, jangan sing, jangan. Adi suam. Sing nyak bangun. Ayo, Linda. Adi jak gemas jadi. Aduh, nyak nama kok kene, ngene. Eh, tapi lu nggak di. Nyén orang gek mem, nyem. Ditu nyem. Ini ratu, kanti mau pelelotan, kan. Eh, itu capruk. Itu capruk. Nyén orang nyem. Awas, nyén orang nyem. Camplung. Nyén orang camplung. Itu nyem. Nyam. Nyam umu. Wah. Om sro om mati sama. Pembersih. Pembersih ulah toh. Eh, sebenarnya ini nih mai bani kincak-kincak mai. Yang raja di raja, uli pakaian, uli busana sebuah raja. Jawa, uli jo. Uli ditu mai. Eh. Uli, uli jo. Tong tang tong teng nong nang neng pur. Ada nih. Jangan kamu petang dam renteng, saya tahu kamu cantik lebihan bubur. Tong tang tong teng nong nang neng tong. Artinya? Jangan kamu petang dam renteng, saya tahu kamu barang kamu ngelenong. Ngomongin dia. Tong tong teng teng tong tong teng teng. Artinya? Dagang bakso liwat. Sekarang, sekarang. Oh, ya, guys. Ané Niko cantik tuh, ané Niko cantik tuh. Ané Niko di tengah. Di. Itu aja beli, beli pasti berat. Itu nyala-nyala jit. Beli sira pesenné? Beli sing jadol lén. Hah? Raja di raja, ratu para ratu. Beli. Hah? Ada beliné. Siapa? Héi. Mula raja lengah, mula raja. Ada ning sam. Ada ning ini. Nyén adané? Badar. Badir. Lagi om ajak tante mau balik. Baru aku. Adan tiang sing jalan Padmasana. Padma Agung. Menang orang Padmasana. Padma Agung adané tuh. Baru si Padma sana jén. Ini Ratu Betara. Tekan masih hidup, masih kekene. Sakit puri? Nah, ya. Puri dija? Menawa Ratna. Ah, kuat cerita. Buat tantangan bangsawan jadi. Puri di Menawa Rano. Oh. Ya, Raden Rano Karno. Ini nasi yang penting mau ngigel di tas ini. Oh, beli gitu, Tiang. Tiang, yang jadalnya dia Ratna Banyu. Ah. Tapi yang puri mani banyu. Berarti saya banget céléng. Ah. Iki aren tiangé, dia Windu Sari. Nah, itu. Windu Sari. Iki. Tiang nggih deblak. Mi. Mi Ratu, pakai lépék di alun-alun. Artinya? Nyonyo lépék ayun-ayun. Win, win, win. Win, sudah mau mati. Ini tepuk nak anu manon, nak bajang-bajang. Ya, nak tumben nepuk nak jegég-jegég. Man? Biasanya di itu nak dadong-dadong kan. Jadi kéngkén. Yang dot kentu. Sugih, sugih. Sugih. Mak, mriki kan ngelah taruh. Takon um yang. Kudang hektar tanah dini. Dijo tanah itu. Di Menawa Ratno. Di Menawa Ratno. Yang sugih. Itu, Bang, tanah yang lah, ya, omak. Di Sanur. Yang ngaburi itu. Puri apa? Di Patnganam. Nomor 10 X. Oh, berarti kula nak sugih kan liu ngaé puri. Sugih. Sing kuang apa? Sing kuang. Mangkin? Don Kento. Ada yang? Yolas, rayu, yén I Déwa ngidang ngarayu. Ada yang? Adi itu apa ketagih? Cucuk. Cak. Tapi cawet. Cawet ngebondir sih, cawet jelas di Rome. Adi, sugih nih. Dua belincah. Tanah liu. Ini balik. Ih, ampun aku itu, Di. Iya, Pun. Hah? Ampurayang titiang. Nah, mai, Pak, beli, Di. Ya, lalu niki ke bagus Biagungan. Hah? Kadi rasa akéh anak istri sané melet. Kayun dados rabi. Liu nak melet nyak sing. Ah, ya, nak, ya. Aduh, jiket lo lah, sing sing lebam. Lo lah, sing lebam. Iya, Bang. Jadi, tidak. Lo jo kéto, dah belum dadi nak lo sing kéto. Lo belong. Kalau istri. Nah, bisi tulis nak aku. Mula né, mula dasar, mula dia mau budok. Itu jelas sugih. Sugih. Yén sing dot kena sugih. Yén I Déwa nyak beli pilih motor diparkir. Beli lah. Ayo, taunya penonton ini. Oh, Layang tiang, tiang nénten tresna sareng Ida Biang. Nggih. Nggih. Ada jatuh sangat aku tiang. Bodoh, lemas tiang masih ada tiangé. Sing nyak. Jadi kéné jaban métung né. Pang pada payu maksudnya gitu. Anu jam tiang gitu. Eh. No, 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 no. Yén adi nyak, yén beli aduh. Yéto boné Prisker. Eh, apa namanya? Skincare. Skincare. Yén I Déwa aja GBU kan boné itu. Sing kita bisa muntah-muntah. Aduh, ngelanang kencing itu deh. Rayu malih, rayu malih. Sing nyak, yang mana? Oke. Sing nyak ada yang tadi paksa. Karena ini naya apa ukurannya yang isi. Nah, yén kéné sing nyak, aku udah lagi pis. Diolas, yuk. Eh, kok dia cara nyak? Tadi pisnya sang-sang itu. Sing nyak, soalnya masih beli badut yang nyak, sih yang. Sing udah, I Déwa kedua aku masih. Oh. Mapan banjir-banjir liu, I Déwa karena beli pengempol gua. Karena Gianyar bergetar. Mengejar nasi liu jalan benyah gitu. Nah, nah, jadi ini kelurus di kayu ini dia wajah beli besi. Oh, orang sing nyak, ada penguntungan. Eh, kena. Mengerut masih. Uli alus. Gelah dok kén. Dalam nang kuping. Ikon, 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 ikon. Windu Sari, Windu Sari. Eh, saya duduk. Ya. Sing tugas. Rawadang rayu ira paksa. Artinya? Rayu adeng-adeng. Engké nanti dulu. Sing ajak paksa. Oh, kalau maksa kita hitungnya. Nyén kan wirangan ini di HP. Arep yang lolo. Ah, arep yang lolo. Nah, sudah, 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 sudah. Ayo, ayo, ayo. Eh, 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 eh. Kedang tengkori, kedang tengkori. Eh, eh. Bes keras. Oh, bes keras. Ya, tiang lo. Ini, ini. Ini, ini. Ini, ini. Ayo. Iya. Lawan, lawan. Jatuh, jatuh. Ayo, ayo. Aduh, céléng apa bulat? Céléng, aduh, siapa nih? Aduh, céléng apa bulat? Tuh, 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 tuh. Héi! Nyén ci? Tawang ci lah. Raja di raja terkenal. Watani kelod. Payas cara pengemis. Tak intok dirimu. Cak, cak, cak. Wong juari bani ngébong gelah kanti mantep peti besi itu. Cuk. Bangsa manusia yang titiang, yang marga titiang saking busana duwé wantah putraning Sang Hyang. Onyang menawa putraning Natawa gelah lekad di puri. Eh, puri napi? Nah, sing hitung. Eh, Sang Gedang. Yang kenal pada tadi raja, nah. Ada yang masih ada melane yang ini di alasé. Cara pojok jeneng, Cik. Cai kéné, Cik. Mau aku ci purusa, cara wani. Nah. Janganlah terus omah tu. Ronen ada orang aku. Lah, pira niki ngelah calon? Bon nyakal. Nyakal. Nawegang dados Ida Dwagung Istri wantah tetanggul kemocok. Bener. Macem-macem. Nyén kadén raja. Yén manah-manah titiang wantah puniki wantah pepadan. Palungguh Cokor Déwa putrining Sang Hyang Wara. Déwa Agung putra putrining Sang Hyang Wara. Yén asapunika, sat waluya titiang latah ring sajeroning boga sané sampun mesra saking suci. Yén asapunika, mangda nénten titiang entuk bayang titiang. Ibu, Beli. Bukan bunga, Cik. Menarian lo tadi. Ya, iya tadi. Om, om, aku digituin. Mriki, mriki. Lu nak misi manik, kita naik. Aduh, kita. Siapa ada gitu? Aduh, kan yang boleh, nak ulang-ulang ya, tau. Nyelak mata laksana, Cik. Jangan si sendok ke dia. Iya. Lawan tu, lawan. Nawegang titiang, yan asapuniki pamargi duéné. Luwih Palungguh Cokor Déwa micayang titiang wantah katak. Taler wénten pangancangané, punika wantah sandang sané tunan titiang. Asapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa? Nantang bahaya, alih mati, cai. Nah. Apa itu? Woi, kéné nah. Nyalah-nyalah, jangan maju. Eh, jangan. Silat, silat, silat. Nah, jurus apa ada nih? Jurus suki-suki. Apa? Suki-suki. Sudang suki. Pada aku nih ngemang tau. Sudang suki. Kan? Sing maju, sing lawan. Maju, beli maju, beli maju, beli maju. Adi bani nantang belecan. Tahu aja. Ci nomor lengah. Ijo bedanya. Hei, hei, ijo mampu nyoleng seru nih. Sing ngabung. Beli, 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 beli. Kudu ngelawan, iki cara ngelawan nih. Iki cara Yan sampun iki, sampun aku cek aja nih Dewa Agung Putra. Yan sampun titiang melang sané mawasta patut. Satyameva jayate, bangiang titiang jagi nyerahang. Jangan lawan nih, dong, Bli. Rada bani kén sipak. Siapa? Pokoknya lawan tuh, lawan. Kayaknya yang buat kalah, dia mau mati aku. Nggih. Ampun bengkeng, ampun wénten. Eh, boleh. Nih, satmaka linggis wajah makin. Nah. Rumah sakit apa kuburan? Nah. Nih, satmaka. Pipet. Adi pipet. Kedua tidak minum. Pakai cicang senyap. Wah, lawan tuh. Ayo. Bengkeng banyak. Weh. Dicari. Aduh. Ih. Bengkengnya kalah, nyén. Lawan. Siap. Lawan. Aduh. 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 Hei. Yén terus ya Bang Nyagur, bisa benyang gelah dunia. Hah? Bang ya? Pati Agung itu, Paman Agung itu. Gong! Apa gong? Gong! Gong!